Jadi, awak tanyo jo kek pemuda siko, yo? Ah, jadi dah. Awas, Ari, awas. Awas. Skip, Pak, skip, Pak. Arah-arah dulu, Pak. Kan itu yang dinamakan pucuak dicinto ulam putiah buah, kawan. Ah, nak ciek-ciek. Lah samo je baso-basi sumbuak, kan. Itu lah tahan dah, ya. Suruang di kacau. Dalang, eh. Ya. Salam. Eh, ado nan lamo rupo. Jan, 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 jan. Iyo, datang ko, Bang. Iyo tu. Iyo. Eh, ngeri lo mah. Weh, seru lo mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih untuk sanak sadonyo yang lah nonton film 51_7 Production. Jan lupo subscribe, like, comment, and share. Dan tunggu video kami selanjutnyo.